Ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zeiz nyei fungx. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix. Cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo se benx Tin-Hungh ceix daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei, bun jiu-baang maaih za'eix, cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangx buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Baengh orn oc. Nor zanc jiez gorn nor gorngv baengh orn hnoi nor, laengz zingh mbuo Ziouv oc nor. Dorh Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nyei waac lomh nzoih nyei daaih jiu tong yiem naaiv. Yie oc gengh laengz zingh wuov ziex dauh mienh muoz-doic, yaac laengz zingh wuov maaih mbuo nyei i dauh doic oc, i dauh doic yiem naaiv hnangv. Nor naaic deix yiem, yie nor yiem mbu'ndongx lorqc, yiem Taiv deic yaac go wuov bung, yiem Meiv Guoqv yiem wuov bung nor yie yiem mbu'ndongx nor. Tov naaic gaax wuov cing wuov ih hnoi ih ndorm oc hnangv haaix nor, corc benx ndorm zanc oc, buatc nyutc nyei wuov. Kuv jangv cuotv mba'hnoi oc, mba'hnoi kuv jangv cuotv. Mv baac gorngv mv baac da'hlang deix lorqc, ih zanc naaiv se hnoi ndaauv lungh muonz nangv naaiv se daaih njang aqv. Laengz zingh oc, cuotv haic wuov douc. Maaih ziex ziangh hoc nor yiem naaic cing naaic. Caux Janx-Taiv Janx-Laauv, duqv wuov Janx-Jaav-Zei fih hnangv nyei, mbuo nyei hietc norm lungh ndorm, hietc norm lungh muonz nyei hietc norm lungh ndorm. Naaiv mbuo mbenc jienv buoic aqv. Hnangv naaic yiem wuov Taiv deic ni hnangv haaix nor deix? Taiv deic naaiv longx nyei, mv baac gorngv se gorngv baengh orn ndorm naaiv, yie mbuo ziouc dangh bueix mv kuv naaiv, ziouc gorngv deix baengh orn muonz. Lungh muonz zanc njormh kuv deix nyei. Longx nyei, duih mbiungc, jangx duih mbiungc hlo gaax laaic ih muonz naaiv. Se gorngv duih mbiungc ndongc naaiv hlo daaih aengx borngz nziaaux naaiv, nziex dangh mbuo gorngv waac mienh muangx mv haiz nor, mv baac dingh aqv, haiz mbiungc faix nyei. Longx nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic yie mbuo a'hneiv haic maaih ziex ziex dauh mienh muoz-doic orqc, lomh nzoih nyei ceix mbuo yiem naaiv, buatc yiem Jaav-Zei Guoqv aengx buatc yiem wuov Baac Guoqv nor orqc, ninh mbuo heuc Baac Guoqv yiem ฝรั่งเศส wuov. Naaiv hnangv naaic oc, laengz zingh mbuo haih baac guoqv naaiv mingh ndaangc nyei norm ziangh hoc hnangv. Mbuo naaiv buo norm nyei i norm nor, naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih mbuo maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo yaac lomh nzoih nyei haih buangh doic yiem naaiv oc. Mangc gaax maaih deix mienh muoz-doic fiev fienx daaih jiu tong maaih nyei fai? Muangx meih buatc haaix dauh fiev daaih? Buatc deix, mbuo haaix deix Taiv Guoqv nyei mienh naaic gaax mbuo longx nyei fai, zuqc yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, naaic gaax mbuo hnangv nor, ninh mbuo a'hneiv duqv buangh liuz. Hnangv naaic, laengz zingh naaic gaax mbuo longx nyei fai, ninh mbuo zuqc aengx naaic gaax ninh mbuo, mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai oc. Se gorngv longx nor daaih longx haic nor mangc nzengc. Maaih deix naaic ziangh hoc jiex mingh mv baac zien hnoi ih hnoi mbuo longx mv baac dangh njang hnoi liemh zeih maaih hnyouv mbuo mv hiuv oc. Se gorngv yie daaih gorngv da'faanh mbuo mienh haih taux ziangh hoc nyanc duqv nyanc, taux ziangh hoc bueix ziouc duqv bueix, taux ziangh hoc jiez sin haih jiez sin naaiv za'gengh weic longx haic nyei jauv nyei. Ga'yaauc mbuo se gorngv mbuo tong mbuo hnoi-hnoi zoux nyei sic mbuo mv haih zoux, mbuo zoux mv duqv naaiv, naaiv za'gengh mv longx nyei, mv zeiz gorngv duqv yiem longx oc. Laengz zingh Ziouv mbuo zoux nyei hnangv nor. Zeiz nyei oc. Naaiv ih hnoi mbuo jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Mose oc, Mose nyei maa mbuo lo haaix hnangv naaic nyei liuz, dongh mbuo jiez gorn nor, mbuo yietv gorngv taux Mose nor, mbuo hnamv taux haaix nyungc aqv, hnamv taux ninh nyei jauv naaic hnamv taux haaix nyungc. Nor mienh muoz-doic se gorngv mbuo yietv gorngv taux Mose, haaix dauh hiuv Mose nyei jauv nyei oc, naaiv meih mbuo hnamv taux haaix nyungc naaiv bun mbuo fiev jienv mbuox yie mbuo oc. Ga'sie yietv gorngv taux Mose naaic yie liemh zeih hnamv taux haaix nyungc naaiv. Cingx ni se gorngv yietv gorngv taux Mose naaiv daauh nyungc mbuo, meih hnamv taux haaix nyungc yietv gorngv taux Mose aqv? Mose se benx yietc dauh dongh wuov benx kuv bieiv oc, yaac benx dongh wuov Tin-Hungh ganh nyei wuov yietc dauh mienh dongh ninh ganh heuc nzuonx daaih wuov oc. Hnangv naaic, ninh hnangv mienh waac naaic ninh a'duqv deix faan nyei mv baac ninh benx yietc dauh m'jangc, benx yietc dauh m'jangc fai benx yietc dauh mienh a'nduov Tin-Hungh ganh ginv daaih wuov, ninh ganh heuc nzuonx daaih benx ninh nyei mienh wuov. Weic zuqc ninh duqv maaic cuotv mingh benx ganh fingx mv baac Tin-Hungh aengx heuc ninh nzuonx daaih liuz aengx zoux yietc dauh kuv bieiv nyei. Laengz zingh oc. Muangx ni yietv gorngv taux Mose nor, meih liemh zeih jangx taux haaix? Jangx taux fu'jueiv ziangh hoc wuov, ninh mbuo njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng gorngv, kungx heuc mbuo muangx jienv oc. Dangh Mose heuc mbuo zoux hnyouv nor, mbuo zoux hnyouv oc naaic nyei. Yie gorngv Mose deix zanc-zanc heuc baeqc fingx oix zuqc zoux naaiv, oix zuqc cuotv wuov, mv dungx zoux naaiv, mv dungx zoux wuov. Yietv gorngv naaiv gamh nziex gorngv nziex dangh muangx dorngc, mbuo zoux dorngc aqv. Mose heuc mbaix buoz nor, mbuo ziouc mbaix buoz. Dangh gorngv zueiz njiec nor, Mose mv heuc mbuo yaac zueiz njiec nor, mbuo ziouc dorngc aqv naaic nor. Yie gorngv taux Mose naaiv, hiuv duqv gorngv ninh haaix jangx benx yietc dauh waac, yie taux ninh nyei domh bieiv dongh waac mv hiuv hnyouv camv, mv baac hiuv duqv gorngv ninh benx yietc dauh bieiv dorh mienh camv nyei cuotv guoqv oc. Yietv gorngv taux Mose naaiv, fu'jueiv naaiv jangx taux wuov, mbuo jiu nziaauc ziangh hoc maaih domh mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, Mose se benx yietc dauh longc jienv nyei mienh, weic zuqc ninh dorh waac ziangh guanh fai ziangh guoqv nyei baeqc fingx cuotv daaih mv zuqc zoux nouh nyungc waac oc. Yie yietv gorngv taux Mose nor, yie jangx taux ninh buatc ninh fangx oc, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo haih buatc wuov, ninh mbuo gorngv taux Mose jauv bun mbuo buatc fangx. Buatc ninh souv jienv wuov haaix nor sung ninh buoz faaux oc, buatc wuom haaix nor bun nqoi daaih hnangv naaic nyei. Norm fangx naaic kungx yiem jienv nyei nqorngv hnangv. Yietv gorngv taux Mose nor, yie jangx taux deix jauv. Yie hnamv daaih wuov ziex dauh mienh muoz-doic mbuo fih hnangv nyei oc, wuov gorngv taux Mose nor mbuo maaih nyungc jangx nyei, maaih nyungc hnamv cuotv cuotv nyei. Liuz jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux ninh liuz, mbuo buatc lorqc gorngv Mose za'gengh hnangv cing gorngv ninh benx dauh dorh wuov hnangv fih hnangv caux muangx gorngv lorqc, benx dauh wuov kuv bieiv yaac benx dauh bieiv dongh wuov maaih hatc maaz nyei bieiv. Mv baac nor mbuo maaih deix nor mbuo la'kuqv gorngv se ninh nyei maengc jiez gorn hnangv haaix nor hnangv naaic nyei. Liuz ih zanc mbuo daaux nqaang nzuonx daaih mangc gorngv, o, ninh nyei maengc naaic ninh cuotv seix naaic kouv nyei nyei. Taux ninh ziangh hoc cuotv seix hnangv zuqc lamh deix mv maaih seix aqv. Lamh deix jiex seix aqv, yietv cuotv jiex seix mv buatc Tin-Hungh zoux nyei jauv gengh nyei longx haic oc. Liuz jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux ninh taux haaix naaic, wuov cing, weic zuqc maaih deix mienh muoz-doic mv duqv muangx fai nor, jiex daaih wuov oc, mbuo duqv gorngv taux Mose ninh hnangv haaix nor nor. Cing, mbuo se gorngv taux ninh se wuov, ih zanc naaiv se ninh duqv wuov gan jienv ndaaih oc, naa ndaaih cuotv daaih liuz zanc se wuov hungh sieqv duqv mingh zorqv norm ndaan daaih liuz koi daaih buatc Mose oc, liuz yietc zieqv duqv gorngv, mv gaengh cuotv buoz lorqc, buatc mv daaih gu'nguaaz, yietc zieqv duqv gorngv naaiv Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz hnangv naaic oc. Naaiv mbuo buatc mbuo lengc jeiv yiem naaiv mbuo gorngv taux m'sieqv dorn, mbuo jangx taux m'sieqv dorn oc, gorngv Mose nyei maengc, ninh zoux gong longx, ninh benx dauh bieiv dongh wuov hnangv mbuo gorngv ninh gengh nyei lingh nyei, gengh nyei hnangv jangx zoux ziangx gong aqv. Hnangv naaic oc, ninh naaiv mbuo buatc weic haaix diuc nor, weic zuqc buatc gorngv se maaih ziex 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 dauh nyei m'sieqv dorn tengx ninh liuz, dengv jienv ninh nyei maengc nyei oc. Mbuo jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv se wuov maaih ninh maa liuz ninh dorc liuz ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux hungh sieqv oc, Faalo hungh sieqv dengv ninh hnangv haaix nor tengx ninh naaic, mbuo buatc gorngv se za'gengh nyei mbuoqc horngh haic. Hnangv nor oc, dongh wuov mbuo oix lomh nzoih doqc Ging-Sou naaiv dangh oix tov wuov muangx doqc da'cietv mingh taux da'betv liuz wuov cingx doqc da'10, mv zeiz da'juov mingh taux da'10, mv zeiz da'10 mingh taux da'juov, gorngv mienh waac. Mbuo zoux siec nzunc doqc nzengc liuz, mbuo dangh mbuo daaih mangc, daaih mangc orqc. Hnangv naaic maaih wuov nzunc mbuo gorngv diqv dien caux da'cietv nyei, mv baac ih hnoi mbuo aengx doqc da'cietv, da'cietv, da'betv wuov muangx doqc liuz da'juov, da'10 wuov tov cingx doqc oc. Ninh mbuo doqc liuz dangh mbuo daux gaux liuz. Cuotv I^yipv Sou da'2 zaang yiem da'7 yiemc jiez gorn oc. Gu'nguaaz nyei dorc ziouc daaih naaic gaax hungh sieqv, Meih oix yie mingh lorz dauh maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv nyei Hipv^lu m'sieqv dorn daaih tengx meih dorh gu'nguaaz nyei fai? Hungh sieqv dau, Oix nyei, gunv mingh lorz maah! Wuov dauh sieqv ziouc mingh lorz gu'nguaaz nyei maa daaih. Da'9 orqc, ninh gorngv Faalo Hungh nyei sieqv gorngv mbuox gu'nguaaz nyei maa, Tengx yie dorh naaiv dauh gu'nguaaz oc. Yie bun gong-zinh meih nyei. Gu'nguaaz nyei maa ziouc hlorpv gu'nguaaz mingh dorh. Gu'nguaaz hlo deix, ninh nyei maa bungx mingh bun hungh sieqv, ziouc benx hungh sieqv nyei dorn mi'aqv. Hungh sieqv tengx naaiv dauh dorn cuotv mbuox heuc Mose. Hungh sieqv gorngv, Weic zuqc yie yiem wuom zorqv ninh cuotv daaih. Naaiv, dongh mbuo jiez gorn gorngv nor, yie tov daux gaux caux jienv mbuo yietc zungv oc, lomh nzoih nyei daux gaux. Hnangv naaiv oc, Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx yie mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo gengh nyei qiemx zuqc hiuv Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc, jaaix haic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih hnoi bun yie mbuo duqv buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ziouv maaih Ziouv nyei za'eix longx haic yiem gorqv-dauh nyei maengc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo mv zeiz gorngv kungx oix a'hneiv nyei muangx benx gouv hnangv, mv baac bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux ziangx yiem yie mbuo maengc ih hnoi naaiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov maaih ziex ziex dauh mienh muoz-doic ginv norm ziangh hoc oix daaih haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac weic yie mbuo oix yiem horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Tov Tin-Hungh dorh yie mbuo buo dauh gorngv nyei, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic muangx nyei. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv gu'nguaaz nyei wuov dorc naaiv jangx mbuo buatc da'cietv oc, gorngv se weic haaix diuc wuov, mv dauh wuov ninh yaac hiuv duqv gorngv naaiv se benx Hipv^lu nyei fu'jueiv naaiv wuov hnoi wuov nzunc hnoi wuov haiz wuov muangx fai haaix dauh gorngv fai gorngv liemh zeih yaac hiuv mi'aqv, yietv mangc yaac hiuv mi'aqv. Naaiv oc, fai haaix ninh mbuo maaih ninh guaax suangx bei fai haaix nor bei nor, fai mbuo mv hiuv gorngv ninh duqv jiex gaatv nyei fai nor oc, Hipv^lu nyei guaax naaiv yungz daaih naaic wuov jiex gaatv benx naaiv jeiv nyei benx wuov janx dorn nyei wuov hnangv naaic. Mbuo mangc yiem da'cietv taux da'betv fai yietc zungv naaiv lorqc ziepc naaiv wuov oc, muangx buatc taux haaix nyungc naaiv lengc jeiv nyei. Yie ganh hnamv taux, yie oix huotv mv dien da'nqaang diqv dien gorngv taux wuov, jiex daaih wuov hungh sieqv, mv zeiz ninh nyei nouh buatc, mv zeiz ninh nouh feix buatc, ninh ganh buatc liuz ninh heuc ninh feix dorh daaih oc. Ninh liuz hungh sieqv yietv koi mangc gu'nguaaz, gu'nguaaz dorn ziouc za'gengh liemh zeih nyiemv aqv nor, ziouc bun hungh sieqv nyei hnyouv mau, hungh sieqv korv-lienh haic ninh oc. Yietv buatc ninh ziouc hiuv gorngv naaiv se benx Hipv^lu mienh nyei gu'nguaaz. Liuz ganh hnamv hnamv, se gorngv zeiz hungh sieqv buatc benx hungh dorn buatc naaiv hnangv deix nor, mv kang zic liuz yie hnamv daaih ninh njiec mv hnangv nor fai nyei aqv. Liuz aqv, dongh gu'nguaaz nyiemv jienv ziangh hoc naaic hnamv daaih ninh nyei hnyouv zungv hnyouv mun yaac korv-lienh yaac hnamv nor, hoc naaic haiz hnyouv naaic zungv hiuv duqv hnangv deix nor zoux, weic zuqc gu'nguaaz yaac ziangh duqv nzueic, yaac hnangv deix nor zoux aqv. Mv baac gu'nguaaz nyei dorc ziouc liemh zeih haaix jangx daaih taux ninh mangc jienv nyei oc, zuqc ninh daaih zunc jangx jienv ndaaih hlen daaih mangc jienv gaax dangh ninh nauz haaix deix nor. Liuz nor, ninh dorc yietv daaih taux daaih ziouc naaic oc, weic zuqc ninh buatc gorngv se gorngv gu'nguaaz hnangv nor nyiemv jienv nor, mbuo aengx se gorngv mv maaih jiex fu'jueiv, mbuo yaac mv yungh guaax nyei mienh, mbuo mv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv nyei aqv. Ninh nyei dorc ziouc naaic gaax, Meih oix yie mingh lorz dauh maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv nyei hitv nzunc sieqv dorn daaih tengx meih dorh gu'nguaaz nyei fai? Ninh naaic naaiv benx guai nyei waac mv baac benx gamh nziex nyei, yie ganh hnangv hnangv. Se gorngv ninh mv naaic, ninh nziex hungh sieqv zungv mv gorqv-jaa gorngv dauh sieqv naaiv se benx mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv, benx meih nyei nauz, benx meih nyei haaix nyungc ga'naaiv nyei, mbuo benx muoz-doic fai nyei aqv. Se gorngv hungh sieqv liemh zeih yietv buatc gorngv, Ov, naaiv m'nziex daaih ninh mbuo nyei biauv mienh nyei fu'jueiv liuz, se gorngv hungh sieqv liemh zeih tiuv za'eix daaih mv zeiz dorh, mv baac ninh mbuo oix zorqv se liemh domh mienh zorqv dingc suiz hnangv daaih nor zoux nyei aqv. Mv baac ninh naaic yaac naaic duqv ziangx, ninh naaic se mv zeiz mingh lorz ganh bung nyei, se lorz hitv nzunc mienh nyei sieqv dorn dongh wuov maaih nyorx uix gu'nguaaz naaic. Mbuo hnamv daaih hungh sieqv mv gorqv-jaa fai gorngv, hnangv daaih nor haih maaih dauh sieqv dorn daaih naaiv dorh gu'nguaaz weic zuqc wuov maaih deix naaic se gorngv faix nyei yietv duqv daaih zuqc dorh wuov daix guangc mingh nor, gu'nguaaz naaic mv duqv hopv mbuo nyei nyorx lauh deix naaic nyorx pai nyei, mv maaih nyorx wuom bun gu'nguaaz hopv aqv. Hnangv naaic nor mv baac mv dauh sieqv se ninh nyei dorc za'gengh buatc ninh guai nyei yaac za'gengh maaih cong-mengh nyei, ninh naaic, gaanv duqv naaic liuz, yie buatc hungh sieqv yaac za'gengh dau yaac mv gorngv hnyouv camv weic zuqc gu'nguaaz nyiemv jienv ni. Nor wuov naaic qiemx zuqc mienh maaih gu'nguaaz nyei hopv dangh mbuo nyei gu'nguaaz nyei. Ninh gorngv oix nyei gunv mingh lorz daaih maah. Liuz wuov dauh gu'nguaaz ziouc mingh lorz gu'nguaaz nyei maa daaih. Naaiv ninh haaix jangx koi ziangx jauv daaih za'gengh doix gau, mbuo mangc Ziouv zoux nyei gong naaic mbuo gengh hnamv mv zaaix oc. Se gorngv gu'nguaaz dorc naaic mv baac wuov hungh sieqv ninh mv maaih hnyouv korv-lienh nor, mv zeiz daan dauh gu'nguaaz dorn oix zuqc daic hnangv. Liemh mv dauh m'sieqv dorn se ninh nyei dorc aqv, dangh ninh aengx zimh jienv zaah jienv naaic taux wuov jiez gorn naaic baeqc mingh lorz taux ninh nyei domh mienh hnangv daaih nor zoux nyei aqv. Mbuo dorh hnyouv daamv naaiv nor bingx jienv nyei daaih heuc mbuo hnangv daaih zoux, diuc mbuo liouh jienv ninh. Hnangv naaiv nor mv daan gu'nguaaz dorn daic, liemh ninh nyei biauv nyei mienh yaac daaih zuqc buangh fic hlo nyei. Mv baac mbuo buatc gorngv Ziouv mbenc dauh hungh sieqv daaih lengc jeiv nyei weic bun ninh maaih hnyouv korv-lienh dauh gu'nguaaz, ziouc zoux bun ninh, ninh qiemx zuqc nyei ziangh hoc ninh zungv gaengh duqv gorngv cuotv gorngv gu'nguaaz nyiemv hnangv daaih nor noic duqv guai, hnangv daaih nor lorz nyorx bun gu'nguaaz hopv, hnangv daaih nor mingh zouv hnangv zuov hingh daaih uix ninh. Ninh hnyouv naaic nziex ziex nyungc nyei ninh hnamv, zungv hnamv zungv gaengh zaic mv baac gu'nguaaz dorc siepv gorqv tiux daaih taux naaic, qiemx zuqc mv naaiv mienh nyei fai, zuqc dorh maaih nyorx. Yaac mv zeiz gorngv bun yie mingh lorz dangh mbuo I^yipv Mienh nyei m'sieqv dorn daaih fai, ninh mv gorngv oc. Ninh gorngv benx Hipv^lu Mienh nyei m'sieqv dorn aengx mv zeiz gorngv haaix nyungc m'sieqv dorn naaiv benx maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv nyei mienh aqv. Liuz yie ganh hnamv daaih, o, yie hnamv daaih hungh sieqv ninh yietv hnamv liuz nor, mv gunv cien maa fai ga'nyiec nyei ga'dauh m'sieqv dorn mv baac naaiv hoc ninh laengz liuz ninh zungv oix nyei, gunv mingh lorz daaih maah oc. Hnangv naaic nor za'gengh horpc haic wuov ninh nyei dorc nyei hnyouv aqv. Ninh za'gengh tiux jienv nzuonx mbuox ninh nyei maa ni. Yie ganh hnamv, o, longc hoc ninh nyei maa nyei se daaih mbu'nziu mbongx daaih mbongx nyei. Mbuo zungv nzauh heix jienv aav dangh buangh zuqc mbuo nyei dorn buangh zuqc janx-baeng buatc fai wuov hungh diex nyei dorn buatc nor, mbuo nyei gu'nguaaz naaic gengh maiv maengc cuotv daaih. Mv baac naaiv mv zeiz hungh sieqv, Tin-Hungh mbenc hungh sieqv daaih naaiv weic buatc mv dauh gu'nguaaz dorn. Liuz ih zanc mbuo buatc gorngv dongh wuov ninh nyei dorc gorngv nyei yietc zungv naaic dongh wuov hungh sieqv qiemx zuqc nyei oc. Ninh oix zuqc longc mv dauh m'sieqv dorn weic tengx dorh gu'nguaaz mi'aqv. Gengh nyei peix fuc haic naaiv se wuov oix mbuo buatc se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Naaiv cing ni buatc hnangv nor, naaiv zeiz nyei naaiv weic zuqc mv dauh gu'nguaaz se ganh nyungc nyei oc. Mv dauh gu'nguaaz naaiv ninh mbuo yaac hiuv duqv, naaiv hungh sieqv yaac hiuv duqv gorngv ninh duqv wuov zoux hungh Faalo naaic, ninh daaih bun wuov Hipv^lu gu'nguaaz bun dorn naaic lengc jeiv nyei zoi ndiev ndaaih nyei, zoi naaiv naav ndaaih liuz taux buatc yaac buatc gengh gan jienv ndaaih daaih liuz nor, nyungc-nyungc daaih buatc zeiz nyei hnangv yiem 6 yiemc nor ninh gorngv naaiv daaih Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz weic zuqc ninh zuqc zoi dorn nyei naaic ndaaih. Liuz koi daaih mangc, koi ndaan daaih mangc, daaih maaih jienv Hipv^lu nyei gu'nguaaz suangx lorz haaix. Liuz hnangv da'liuz liuz gorngv nor, nzuonx baav ninh yaac aengx jiex gaatv nyei, weic zuqc naaiv duqv 3 hlaax nyieqc aqv. Ninh mbuo jiex gaatv naaic 8 hnoi hnoi duqv jiex gaatv aqv. Ninh mbuo mangc liuz ninh gorngv, ninh wuov ninh mbuo loz-hnoi zoux hungh nyei mienh ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, loz-hnoi yaac zeiz nyei oc. Se gorngv mbuo zoux hungh maac fai se gorngv mbuo zoux hungh sieqv fai, weic zuqc mv dauh hungh sieqv naaiv ninh yaac daaih mv maaih gu'nguaaz oc. Liuz nor ninh daaih mv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv. Liuz mv baac aengx maaih nyungc dongh wuov mbuo hoqc hiuv wuov loz-hnoi nyei gueic-jei leiz-nyeic dongh norm lungh ndiev nyei mienh naaiv, ninh mbuo naaic mv zuqc dorh gu'nguaaz, ninh mbuo ih jaax hnoi yaac mv zuqc dorh, duqv daaih hnangv bun gu'nguaaz bou dorh nyei oc. Maaih gu'nguaaz bou liuz aengx maaih gu'nguaaz nyei wuov maa, maa mv baac duqv bun nyorx hopv wuov oc. Mv zeiz maa nyorx yungz mv baac maa duqv bun nyorx hopv nyungc maa. Liuz yie mbuo Janx-Meigaa mienh nor, ninh mbuo ganh maaih joux waac gorngv nyei, mv baac mbuo daaih dongh wuov joux waac nor, mbuo daaih gorngv maiv nyorx nor yaac mv zeiz maiv nyorx, ziepc bieqc zuqc yungz wuov dauh liuz nor, maaih mv baac dongh yungz nyorx bun nyorx hopv wuov dauh nor, maaih dauh nyei. Liuz nor naaiv weic zuqc ninh yaac daaih maaih mengh dauh mengh hoc nyei, ninh mbuo yaac norm lungh ndiev naaiv, dongh wuov I^yipv Mienh naaic dongh wuov gengh wuov nernh jiex norm lungh ndiev. Liuz nor mv dauh hungh sieqv nor ninh yaac daaih mv maaih gu'nguaaz, ninh daaih mv dauh ninh nyei dorc, mbuo ih zanc mangc daaih hiuv duqv gu'nguaaz nyei dorc hiuv duqv gorngv ninh daaih mv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv. Liuz nor liemh zeih yie buatc liuz naaiv, naaiv dauh hungh sieqv ganh dungv gorngv yiem da'luoqc yiemc nor gorngv, Aav, naaiv Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz hnangv nor oc. Hnangv naaic ninh ziouc dorh jienv joux waac nor ninh aengx daaih mingh dau nyei. Yie nor meih oix yie aengx mingh lorz Hipv^lu m'sieqv dorn nyei nyorx bun dauh gu'nguaaz hopv nyei fai nor oc. Ninh yaac mv zeiz lorz ninh ganh nyei waac, ninh aengx ei jienv dauh nyei waac gorngv liuz, nzunc dauh mv maaih hnyouv dau yietc longx nyei oc, ninh zeiz longx nyei. Mv dauh wuov Mose nyei dorc nyei zeiz yietc longx nyei. Aav, mv dungx gorngv ninh benx Hipv^lu Mienh nyei gu'nguaaz nyei. Yie nor meih oix yie mingh lorz Hipv^lu Mienh nyei wuov nyorx bun ninh hopv nyei fai nor nyei oc. Ninh ziouc za'gengh nqoi eix siepv nyei mangc nor, dangh mbuo buatc ninh za'gengh yaac buatc za'gengh ei ninh nyei hnyouv nyei oc. Laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv ganh paaiv jauv nzengc oc hnangv naaic. Hnamv taux gorngv norm ziangh hoc nor ninh daaih zueiz jienv daux gaux aqv, bungx ninh sieqv, bungx ninh dorn mingh aqv nor. Nzunc hnoi naaiv yie hnamv daaih naaiv oc, ninh nyei sieqv nor daaih tiux jienv nzin nzin nyei nzuonx daaih lorz maah maah. Ninh zungv yietv haiz nor zungv hnangv jangx beiv buatc nor, aengx tiux jienv mingh lorz wuov hungh wuov, hungh sieqv aqv, mv baac mingh taux nor mv dungx zoux a'hneiv jiex ndaangc aqv, zuqc wuov zatv jienv ganh nor, jangx wuov zatv jienv ganh ganh zoux benx yaac hneiv yaac tengx dorn dauh gu'nguaaz. Liuz naaiv Peix Fuc haic nyei oc, hungh maaic gorngv, Tengx yie dorn dauh gu'nguaaz oc. Yie bun gong-zinh meih nyei. Nor wuov gaax naaiv, bun yie hnamv taux oc gorngv weic zuqc mv dauh nyei Mose nyei maa ninh hnamv Ziouv aqv. Yiem Ziouv Tin-Hungh, wuov yiem Lomaa Sou da'8 zaang 28 oc gorngv Ziouv Tin-Hungh bun hnamv ninh nyei naaic, mienh naaic nyungc-nyungc duqv longx fai aengx gauh longx. Naaiv zungv hnamv zaaic nyei sic. Ga'naaiv aengx duqv ninh dorn nzuonx daaih daaih, mv daan hnangv, aengx duqv gong-zinh caux jienv, gengh nyei Peix Fuc haic. Hnangv nor, se gorngv mbuo bungx dingc hnyouv oc, Ziouv Tin-Hungh oix ziux goux mbuo naaic gengh nyei Peix Fuc haic nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv taux, gorngv taux gorngv se wuov, gorngv taux oc gorngv se, haih, naaiv ganh dauh ninh zien ninh benx yietc maa mv baac haih duqv gong-zinh naaiv mv haiz jiex nor oc. Zien-zien ih jaax hnoi hnangv yiem naaiv norm guoqv, England naaiv norm guoqv naaiv, se gorngv mbuo domh mienh haaix dauh naaic yietv yungz gu'nguaaz cuotv daaih, gu'nguaaz mv buangv fai maaih deix gorngv gu'nguaaz, mbuo mienh waac gorngv gu'nguaaz hngongx naaic, mbuo mv longc gu'nguaaz gorngv gu'nguaaz hngongx, gu'nguaaz hnangv jangx waaic deix hnangv naaic. Nor hungh jaa, deix gu'nguaaz naaic benx hungh jaa gu'nguaaz mi'aqv. Liuz maaih deix domh mienh mv dorh nor, hungh jaa dorh mingh dorh. Se gorngv wuov domh mienh dorh nor, ninh mbuo dorh yiem biauv naaic, hungh jaa zungv bun gong-zinh ninh mbuo. Hnangv naaic aqv naaic, nor mbuo buatc hnangv nor oc. Liuz hnangv ih zanc oc, yie fih hnangv nyei, aav dangh yie gorngv ziangx nor, yie zuqc mingh mangc dauh dorn, wuov dauh dorn ninh hnangv naaiv ninh mv buangv ndongc haaix naaic, wuov yie tengx ninh dorh naaic, hungh jaa bun yie buo norm ziangh hoc dorh ninh. Liuz hungh jaa bun nyaanh hlaax yie, zungv bun nyaanh hlaax ninh maa. Naaiv gengh nyei Peix Fuc haic weic zuqc norm deic-bung naaiv se ninh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Nor ninh zuqc goux mangc dongh lengc jeiv nyei, dongh wuov se gorngv fu'jueiv fai haaix dauh dongh haih goux ganh wuov, ninh mbuo zuqc goux mangc deix mienh, zuqc goux mangc deix auv-guaav. Nor hnangv naaiv nor, yie yietv doqc liuz gorngv, o, naaiv maa ganh zungv duqv gong-zinh nyei naaiv, se jangx taux ih jaax hnoi naaiv yaac zungv maaih nyei hnangv nor nyei. Liuz yie duqv muangx wuov gorngv jangx taux haaix nyungc gorngv se gorngv tengx gu'nguaaz duqv gong-zinh nor gengh nyei hnangv haaix nor. Yie ganh buatc gorngv se ninh gorngv heuc tengx yie dorh naaiv dauh gu'nguaaz oc. Naaiv eix leiz se heuc ninh, meih mv dungx nqemh, meih mv dungx biaux, meih yaac mv dungx gorngv meih mv dorh nyei aqv. Tov nyei, tov meih tengx yie dorh weic zuqc yie mv haih dorh. Daaih aengx yie maiv nyorx bun ninh hopv nor hnangv nor nor. Meih naaiv aav dangh jangx duqv sieqv gorngv mingh lorz maaih nyorx nyei mienh daaih oc. Liuz ninh hiuv duqv gorngv mv dauh sieqv dorn naaiv daaih maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv ziangx. Ninh gorngv mbuox dauh gorngv, tengx yie dorh naaiv dauh gu'nguaaz oc. Naaiv eix leiz se gorngv longx nyei tov ninh mbuox ninh mv dungx gorngv mv dorh fai maaih naaiv maaih wuov nyauv nyei, tov meih tengx yie dorh oc. Liuz wuov yie bun gong-zinh meih nyei oc. Liuz maaih deix ga'nyungc waac ninh gorngv taux bun gong-zinh eix leiz se yie mv zeiz gorngv nduov meih hnangv haaix yaac baac yie oix bun meih, yie oix cingv meih dorh mv dauh gu'nguaaz. Meih mv dungx Mv dungx gorngv ganh nyungc fai mv dungx tiuv daaih mbienv hnyouv daaih gorngv yie mv dorh fai mv maaih ziangh hoc fai zoux hnyouv yietc deix liuz, mbuo ganh dauh mbuo ganh guaix duqv gong-zinh naaiv benx duqv i gouv aqv, za'gengh longx haic oc. Yaac hnangv daaih Mose nyei maa ninh mv oix longc gong-zinh lorqc. Da'faanh duqv ninh gu'nguaaz nzuonx ninh zungv maiv jangx gauh huaax duqv zuqc ninh duqv gong-zinh camv nyei nyungc wuov. Liuz nor yie ziouc gorngv ninh yiem biauv naaic gaax bungx guaax cuotv mingh, maaih diuc haaix jangx Tin-Hungh haih goux mbuo guaax, mv baac ninh maaih diuc nyanc daaih nzauh nyei lorqc, mbuo duqv dangh guaax cuotv mingh, buangh zuqc saeng-kuv, buangh zuqc gaeng, hnyouv haih zoux doqc fai? Dangh buangh zuqc janx-baeng saa mingh taux daaih buangh guaax ndaan hnangv nor, la'guaih longc nzuqc yietv baan mangc buatc maaih gu'nguaaz zuov nzopv fai mbuo yaac mv hiuv, fai zuov mbienv ndaan liuz bun ninh ndortv wuom mingh fai mbuo yaac mv hiuv. Yiem daaih ninh nyei hnyouv nor hoc naaic za'gengh nyanc mv njiec lorqc, nyanc mv njiec bueix mv njormh, mbuo zuqc nzauh jiex ndaangc. Mv baac dangh buatc ninh sieqv tiux jienv nzuonx daaih, mbuo duqv tiux nzuonx naaic gorngv longx nyei fienx bun mbuo muangx fai gorngv daaih haeqv mbuo nyei fai mbuo zungv mv hiuv nyei. Mv baac yie hnamv daaih ninh sieqv tiux nzuonx mingh naaic gorngv jauv, gorngv ziepv nyei bun ninh maa muangx, hnangv nor hungh sieqv hnangv nor gorngv, maa mbuo deix gaanv deix mingh, mv baac maa mv dungx zoux ziangx benx mv dauh dorn nyei gu'nguaaz wuov maa oc, nyei waac eix leiz aqv. Liuz nor, mingh wuov norm hoc naaiv ninh dorc zungv mv hiuv gorngv duqv gong-zinh mv duqv, mv baac ih zanc daaih taux naaiv buatc hungh sieqv mbuox naaiv mv dauh gu'nguaaz nyei maa gorngv, meih tengx yie dorh oc, liuz yie bun gong-zinh meih. Se mv zeiz baeqc baeqc nduov meih guangc qaqv fai ndortv ziangh hoc hnangv, yie mv zeiz baeqc baeqc longc meih qaqv. Se gorngv baeqc baeqc longc yaac duqv nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux nouh ni. Liuz taaih mienh zoux nouh nor, se gorngv hungh sieqv aapv ninh gorngv, meih zuqc tengx yie dorh mv dauh gu'nguaaz. Se gorngv meih tengx dorh guaax naaiv zuqc aengx gauh kuh waac gong gauh heng deix, gauh kuh yiem deix, meih mbuo mingh zoux nouh gan ninh mbuo ceix naaiv ceix wuov, naaiv nienh zunh naaic zuqc nyungc kouv aqv. Meih tengx yie dorh gu'nguaaz hnangv naaic nor, meih zuqc yiem haaix yiem haaix duqv nyei. Mv baac hungh sieqv ninh hnangv naaiv gorngv, buatc duqv hungh sieqv nyei hnyouv aqv, Faalo Hungh nyei sieqv naaic, buatc ninh hnyouv taux ninh die naaic ganh nyungc gorngv, ninh naaic benx hnyouv suonc nyei mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei mienh. Ninh gorngv ninh mv longc ninh nyei die nyei lingc, gorngv yie maaih hatc maaz nyei liuz, gorngv waac ciouv nyei bun mv dauh gu'nguaaz maa liuz, gorngv haeqv jienv ninh tengx ninh dorh liuz, baeqc baeqc dorh hnangv, ninh mv longc nor zoux. Ninh gorngv longx nyei tov dauh tengx ninh dorh liuz, ninh aengx gorngv bun wuov dauh baengh orn hnyouv, njien-youh hnyouv nyei leiz se, meih mv baeqc baeqc ndortv qaqv, yaac mv baeqc baeqc guangc ziangh hoc, yie bun gong-zinh meih nyei. Yie buatc taux naaiv yie hnamv daaih, mv dauh gu'nguaaz nyei maa, yie buatc Faalo Hungh nyei sieqv yie hnangv naaic gorngv fai buatc wuov dauh nyei leiz yie zoux daaih naaic, yie hnamv daaih ninh hnyouv zungv kuh yiem nzengc nyei aqv. O, yie duqv buatc nyei gu'nguaaz hnangv nor yiem naaiv, yie zungv a'hneiv gau, meih aengx bun gong-zinh yie nyei. Se gorngv benx mbuo naaic nziex la'kuqv mingh naaic, zungv haih gorngv, o, meih mv zuqc bun gong-zinh nyei lorqc, yie diuh tengx meih dorh dauh gu'nguaaz naaiv gengh nyei dorn nyei. Mv baac ninh maaih cong-mengh, ninh mv ko lo orqc, wuov dauh sieqv hnangv naaic, mv baac ninh daaih sekv-sekv nyei muangx hnangv nyei, muangx liuz ninh ziouc horpc jienv guaax mingh, ninh mv gorngv haaix nyungc. Naaiv hoc naaic zungv deix ga'sie weic cuotv naaiv nyei, a'hneiv jiex ndaangc, buatc jiex nyei ziangh. Gengh nyei fai fu haic buatc naaiv dauh hungh sieqv, ninh mv hiuv duqv Ziouv orqc, mv baac wuov Ziouv Tin-Hungh longc ninh nor maaih ziex nzunc fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh longc deix wuov mienh mv hiuv duqv Ziouv daaih tengx mbuo yaac maaih nyei orqc. Naaiv cingx buatc maaih haaix nyungc hnangv nor dangh mbuo gorngv ziangx ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei, yiem naaiv duqv hoqc hiuv taux haaix nyungc jauv maaih camv nyei orqc. Mbuo gorngv gouv naaiv baac liuz, mv zeiz gouv lorqc, gorngv Mose nyei jauv liuz mbuo daaih hnangv nor longc yiem nyei maengc hnangv naaic, zien nyei jauv. Longx nyei orqc, se mbuo yie buatc naaiv daaih hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv nyei za'eix, mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem Ziouv nyei za'eix naaic maaih longc ziex dangv ziex horngh nyei mienh. Mbuo mangc naaiv Mose nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Ninh mv zeiz gorngv ninh nyei maa, ninh nyei maa-nyorx, ninh nyei dorc caux naaiv Faalo Hungh sieqv naaiv benx ninh maa hlorpv. Liuz aengx maaih naaiv ninh nyei dongh wuov deix zungv dongh tengx dorh gu'nguaaz bou fai aengx maaih buonc aengx tengx dongh wuov Faalo nyei sieqv, aengx maaih buonc mingh tengx zorqv wuov ndaan. Ziex dauh meih mangc naaiv Mose nyei maengc naaiv ninh za'gengh longx nyei, ninh benx dauh nernh nyei m'jangc dorn, yaac maaih cong-mengh nyei m'jangc dorn. Mv baac ninh nyei maengc naaic weic zuqc Tin-Hungh longc mv deix sieqv dorn, dongh yietc dauh maaih nyungc cong-mengh nyei sieqv dorn tengx dorh ninh, tengx yungz ninh yiem faix nyei ziangh hoc, tengx wuov hlorpv ninh hlo, bun ninh maaih cong-mengh. Mbuo mangc naaiv mv zeiz kungx gorngv ga'hlen fai horqc dorngh nyei cong-mengh, mv baac mv deix zungv sieqv dorn naaiv maaih buonc naaic duqv dox ninh nyei maengc, dox ninh nyei qaqv, dox ninh cong-mengh bieqc Mose nyei maengc oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo haaix dauh, mbuo yie mangc nor buatc haaix dauh wuov m'jangc dorn fai nernh fai zoux hungh zoux bieiv m'jangc dorn, zoux nqox fai zoux die nernh, mv baac mv dauh m'jangc dorn nyei maengc naaic ninh maaih sieqv dorn camv nyei tengx bouh ninh, tengx dorh ninh, tengx bun cong-mengh ninh, ninh se benx mv dauh nernh nyei m'jangc dorn oc. Hnangv naaic. Naaiv Mbuo mangc faaux taux naaiv da'ziepc nor mbuo buatc yietv doqc nor buatc siepv nyei oc. Ninh dorh ninh maa hopv gu'nguaaz mingh dorh liuz aengx nzuonx hnoi nor hlo deix dorh aengx fungx nzuonx bun benx hungh sieqv nyei dorn mi'aqv. Buatc jangx siepv gau nor mv baac mbuo hnamv daaih mbuo mv hiuv duqv mbu'ziex hnyangx nor, maaih deix gorngv 9 hnyangx deix dorngx fai hnangv nor. Naaiv deix qangx naaic mbuo hnamv daaih naaic, naaiv ninh wuov Mose nyei maa naaic caux hungh sieqv naaiv ninh mbuo zuqc jiu tong doic, mv zeiz naaiv dangh gu'nguaaz mv kangv mengh ni. Gu'nguaaz mengh corc mv hlo ndongc haaix naaic, ninh maa mv baac corc aengx jiu tong caux jienv wuov hungh sieqv nyei nor mbuo buatc. Naaiv mangc buatc yietc nyungc se hungh sieqv ninh naaic bungx hnyouv bun naaiv Mose nyei maa dorh gu'nguaaz liuz aengx wuov maaih hnangv jangx jiu tong nyei jauv buatc longx nyei, hnangv naaiv orqc, mv maaih fin-saeng nyei jauv. Naaiv weic zuqc hnangv nyungc yie buatc gorngv se naaiv longc jienv nyei mbuo dongh wuov hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mingh zoux gong naaic, maaih Ziouv ziex nzunc naaic mbuo nyei wuov Ziouv aac, ninh haih bungx hnyouv mbuo duqv. Hnangv naaic naaic gengh nyei buatc longx haic orqc. Liuz gorngv se benx ninh nyei, dorh mingh bun ninh benx ninh nyei hungh sieqv nyei dorn mi'aqv. Naaic hnangv nor liuz, mbuo orqc, yie se jangx taux gorngv se, o, naaiv Mose ninh duqv benx hungh sieqv nyei dorn, mbuo ni benx haaix dauh nyei fu'jueiv hnangv naaic nyei. Yie zeiz hnamv taux hnangv naaic nyei, hnamv taux gorngv, o, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh orqc, maanc hungh nyei hungh nyei fu'jueiv hnangv naaic nyei. Mbuo gengh zien nor, mbuo buatc gorngv Mose naaic ninh nyei maa nyorx yungz ninh daaih dorh gau liuz, dorh gau bingx mv mbuox liuz dorh ninh mingh bungx wuov wuom orqc, mv baac se dapv jienv ndaan bungx nor maah, yiem mbiouh jienv wuom mbenc gu'nguaaic. Liuz nor, gorngv hungh sieqv dorh ninh mingh dorh nor, mv baac mbuo mangc da'ziepc yiemc naaic, zoux mingh zoux daaih naaic, mv dauh gu'nguaaz naaic hnangv jaax aengx daaux nqaang, hnangv jaax ninh nyei maa nyorx daaih benx hopv ninh wuov dauh gu'nguaaz, hopv ninh dorh nzuonx biauv mingh dorh. Se gorngv ei hungh sieqv hnamv fai ei mienh buatc nor, mienh daaih gaav laaic zoux gorngv mv dauh naaiv tengx ninh benx gu'nguaaz bou, tengx ninh dorh gu'nguaaz wuov dauh mienh aac, hnangv jangx hnangv nor lorqc. Liuz mv baac mbuo mangc gorngv Mose se benx yietc dauh dongh Tin-Hungh liuc leiz sieqv dorn fai liuc leiz maa. Ninh ganh nyei cien maa yaac za'gengh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ninh. Aengx daaih taux mv dauh maa, ninh mv dauh siang-maa yaac za'gengh, ninh mv hiuv Tin-Hungh mv baac ninh hnamv dauh dorn aac. Mose duqv i dauh maa juangc jienv hnamv, gaeng jienv dauh dorn hnamv hnangv oc. Weic naaiv ninh mbuo mv maaih waac fin-saeng, ninh mv gorngv, o, meih dorh dauh dorn mingh dorh, yie bun nyei nopv feix mingh caux jienv meih dorh fai mbienx jienv meih oc. Mv baac hnamv daaih camv nyungc ninh oix tengx oix zuqc liuc leiz oc, gorngv taux lorz ga'naaiv lorz ziex nyungc nyei juang ninh hnamv daaih ninh mbuo tengx jienv zoux nyei. Mv baac ninh daaih bun hnangv jangx bun leiz gu'nguaaz maa ganh dorh junh nzengc aqv, weic zuqc ninh mv dorh ni, dorh junh nzengc. Liuz nor mbuo hnamv daaih, dongh waac hnangv mbuo hiuv duqv, mbuo duqv hoqc nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv naaic yiem faix nyei mingh taux hlo deix naaic, se gorngv domh mienh njaaux haaix nyungc maa hnangv haaix nor dorh wuov dauh fu'jueiv zuqc benx wuov nyungc mienh. Hnangv nor nor, ziex nzunc mbuo yietv mangc taux Mose nyei maengc naaic, za'gengh zien mbuo gorngv naaiv mv gunv ninh zoux hungh nyei, hungh sieqv nyei fu'jueiv mv baac zien-zien dorh ninh yaac njaaux ninh naaic benx cien maa wuov dauh, ninh nyei maa nyorx wuov dauh. Hopv ninh daaih dorh mv dauh naaiv se dorh dongh hlo nyei ziangh hoc tengx ninh bungx ninh doqc sou lo haaix, bun ninh duqv hoqc hiuv ziex nyungc loz cong-mengh fai wuonh zaang zoux nzaangc nyei jauv oc. Se yiem naaiv hungh dinc da'nyuoz mv baac gorngv taux ninh nyei ziangh maengc nyei gorn-ndoqv caux sienx fim caux hnamv ganh nyei fingx naaic yiem ninh nyei maa cuotv daaih, mv zeiz yiem siang dauh maa, yiem ninh cien maa cuotv daaih. Hnangv naaiv mbuo mangc gorngv Ziouv liuc leiz dauh fu'jueiv nyei maengc naaic za'gengh benx nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic. Yiem zoux nouh mienh nyei biauv cuotv daaih, liuz duqv mingh yiem wuov hoic mienh zoux nouh wuov buonc mienh nyei biauv aqv. Ninh duqv mingh yiem wuov hungh dinc. Hnangv nor nor ninh benx weic zuqc ninh nyei maa dorh liemh mv zeiz gorngv hnamv gau siev duqv bun mingh aqv. Ninh ei ninh nyei waac ziouc gorngv tengx ninh dorh, ninh wuov dauh cingv ninh dorh liuz taux ziangh hoc hlo deix ninh ziouc dorh gu'nguaaz daaih fungx bun hungh sieqv mi'aqv, ziouc za'gengh benx hungh sieqv nyei fu'jueiv mi'aqv. Mbuo mangc gorngv dauh maa caux wuov ninh nyei hopv ninh wuov dauh maa i dauh, se maaih yietc nyungc fih hnangv nyei se i dauh zungv hnamv dauh fu'jueiv oc. Mbuo yie gorngv taux Mose ninh nyei maengc mbuo buatc maaih ziex ziex dauh nyei ceix ninh nyei maengc oc. Naaiv jiex daaih wuov nzunc hnoi wuov, mbuo gorngv taux mbuo nyei maa nyorx gorngv liuz nor nyiemv aqv. Naaiv ih hnoi cuotv liuz maa nyorx oc, yie naaic gaax cing caux muangx oc, gorngv se cuotv liuz mbuo maa nyorx naaic, maaih haaix dauh dongh wuov sieqv dorn haaix dauh dongh dengv mbuo faaux daaih mbuo cingx daaih maaih ih hnoi duqv aqv, bun mbuo hnamv daaih mbuo maaih nyei oc. Naaic muangx ndaangc gaax maaih fai dongh wuov oc, maaih haaix dauh dongh wuov sieqv dorn gengh dengv meih taux ih zanc daaih, mv caux ih zanc lorqc, dengv daaih jiez gorn dongh meih faix nyei wuov, fai ih zanc mbuo dingh nyei lorqc, mv baac mbuo maaih ih hnoi mbuo haih zueiz jienv naaiv gorngv Ziouv nyei jauv nor, maaih nyei fai? Yie naaic nyei maa lunx nyei duqv yie daaih liuz nor, nyei gux dorh yie, yie naaic mv zeiz nyei maa dorh. Nyei gux hnamv gorx yie naaic zungv bun nyei maa taux fatv aqv. Ninh hnamv yie daaih ninh ganh dorh yie liuz nor, yietv ndortv ndau daaih ninh gorngv yietv ndortv ndau daaih ninh ganh hopv ninh ganh nzaaux, nzaaux liuz dorh mingh hopv gueix jienv ninh nyei coux, ninh mv bun nyei maa taux fatv. Liuz nor loz-hnoi naaic nyei maa dorh mingh zoux gong nzuonx daaih nzaaux liuz sin nyanc liuz hnaangx faaux coux gu'njormh mi'aqv. Mv baac yie buatc yietc nyungc se haaix jangx ninh hnamv mbuo nyei wuov diuc hnyouv, ninh hnamv jiex ndaangc, nzunc baav hnamv gau ninh gengh sienv duqv mbuo mingh haaix. Ninh haaix nyungc ninh yaac tengx mbuo nzengc, haaix nyungc ninh yaac njaaux. Loz-hnoi mienh naaic, mbuo mienh gox mienh naaic, zoux gong zoux haaix nyungc naaic, ninh mbuo zoux jienv mingh njaaux jienv mingh. Ih zanc yie gorngv nyei waac caux yie zoux nyei ziex nyungc naaic, yie hnangv nyei gux nor. Liuz aeqv, mv baac nyei maa naaic ninh hnamv gorx yie, ninh oix caux yie gorngv waac, mv baac ninh mv maaih ziangh hoc. Liuz se gorngv yie heuc nyei gux zoux maa oc, nyei maa naaic yie heuc zoux dorc. Weic zuqc nyei gux hnamv yie jiex ndaangc, mv bun yie heuc nyei maa nyorx zoux maa. Ninh nzeix daaih nyei maa nyorx dorh yie liuz yie mingh gan liuz nitv zuqc ninh, siqv zuqc nyei maa naaic, ninh yietv caux bouc heuc nyei cien maa zoux maa nor, ninh ziangx nyiemv nyei aqv. Weic zuqc ninh nzaeng jienv ninh oix bun yie heuc yaac mv oix bun yie mingh haaix ndau go nor. Weic naaiv nor fai nyei ziangh hoc naaic, ninh dorh mbuo njaaux mbuo ziex nyungc, njaaux mbuo oix zuqc zanv, oix zuqc zoux naaiv zoux wuov naaic nor, hoc mbuo jangx mv tengx nyungc mbuo nor. Mv baac ih zanc mbuo gox daaih mbuo hiuv duqv gorngv ninh njaaux nyei waac naaic, ninh daic mingh lauh aqv, mv baac ninh nyei waac corc yiem nyei. Ziex nyungc naaic ih zanc daaih ninh gorngv nyei waac naaic yie daaih haih muangx jienv nqemh nyei yiem jienv nyei hnyouv. Haaix zanc yie jangx zuqc naaic. Liuz nor nyei maa naaic tengx jienv camv nyei. Yie mv longx nor nyei maa dorh yie mingh lorz ndie-sai lo haaix, dorh yie mingh mungv, dorh yie mingh hei maaih ga'naaiv, mv baac yiem biauv nor daaih yietc zungv kungx benx nyei gux dorh hnangv. Liuz nor yie gorngv taux sienx fim nor yaac maaih ziex kang ziex kang lorqc, mv dauh tengx deix, mv dauh tengx deix. Yie gorngv mbuo hlo daaih naaic mv zeiz nduqc dauh maa dorh mbuo hnangv, maaih ziex dauh tengx jienv mbuo. Maaih deix benx cong-mengh nyei jauv, maaih deix benx njaaux mbuo zoux gong nyei jauv, maaih deix njaaux mbuo zorng-zuqv nyei jauv, maaih deix njaaux mbuo zoux ziex nyungc nyei jauv, yietc dauh njaaux deix. Liuz nor mbuo yaac zuotc deix nyungc hnangv nor nor. Sienx fim nyei mienh yaac maaih mienh tengx jienv dorh jienv dengv, mv dauh cengx, mv dauh tengx nyungc, mv dauh tengx nyungc liuz, haaix jangx zorng jienv mbuo zinh naaic haih benx yietc laanh mienh daaih oc. Mv baac yie duqv ziex nyungc hnangv nyei maa. Nyei maa naaic mv gorngv waac camv. Ninh gorngv haaix joux ninh gengh ei jienv wuov zoux. Ninh mv ko lo, loz-hnoi naaic ninh mbuo loz-hnoi mienh naaic beu nqorngv-beu oc, da'faanh longc aanx hitv kuonx ninh waan dien naaiv nqorngv-beu dauh daaih nor buang jienv ninh ding ninh njormh. Da'faanh mbuo yie buatc ninh njormh nor mbuo mv dungx mingh ndanc, ninh yaac mv dungx mingh fatv. Ninh gorngv ziangx mbuox mbuo, muangx, yie njormh dangh oc, meih mv dungx dorh doic daaih naaiv tiux oc, dangh ndanc zuqc yie nor. Mbuo gaeqv zuqc jangx, gorngv mbuo mv jangx, yietv taux mbongx mbongx taux ndau nqa'haav naaiv, yietv waan nqoi fai yietv waan nqoi nzunc wuov nqorngv-beu dauh naaiv ninh japv ziouc dangh mbuo hiuv aqv. Gorngv naaic ninh gorngv haaix nyungc nyei, ninh gorngv mbuo naaic hnangv, ninh gorngv haaix nyungc ninh yaac mv hemx mbuo naaic hnangv. Yie oix nyungc se nyei maa zuqc dingc njormh henv ninh. Lunx nyei ziangh hoc naaic da'faanh yietv mborqv ziangh maeqc dorh mingh maaic, ninh caux m'jangc dorn ndau wuov nietv cie nyei mienh aah, nanv jienv buoz liuz ninh mbuo ganh bouh ziangh gauh zorc mbuoqc nyei ga'naaiv, ninh bouh faaux cie, yie buatc ninh haih zoux ziex nyungc nyei. Zoux bun yie hiuv duqv gorngv, o, m'sieqv dorn naaic mv zeiz gorngv zueiz jienv ndau ndie-mau nyei, zoux nyungc yaac mv zoux, zoux nyungc yaac zuqc zuov mienh, ninh mv zuov, ninh zoux gong naaic ninh zoux duqv ninh ganh zoux nzengc, ninh mv heuc gorngv, o, meih dauh ong aac, heuc meih daaih tengx daaih yie naaic, ninh mv gorngv aqv. Ninh zoux duqv naaic ninh zoux. Nyei maengc yie ganh yie haiz nyei gux caux nyei maa maaih buonc camv liuz, aengx liemh nyei maa boc yaac tengx sienx fim nyei jauv camv nyei. Hnangv nor, jauv nor, ih muonz mv siau camv gorngv. Gengh oc, muangx buatc meih nyei maengc hnangv nor, naaiv mbuo buatc ziex dauh mienh muoz-doic buatc muangx nyei maengc hnangv nor, hiuv duqv gorngv se maaih ziex dauh gux, mv zeiz ziex dauh gux lorqc, maaih ziex dauh sieqv dorn nyei dengv jienv wuov muangx nyei maengc hnangv nor orqc. Laengz zingh haic, cing ni jangx zuqc maaih lengc jeiv nyei fai jangx zuqc lengc jeiv haaix dauh deix waac haih dengv jienv meih maengc daaih, ih hnoi meih duqv benx cing aqv. Ih hnoi duqv benx cing naaic. Laengz zingh Ziouv oc, se daaih mbuo daaih hiuv duqv gorngv zinh ndaangc nyei domh mienh nyei die ndortv mingh liuz nor, taux nyei guoqv da'maa dorh mbuo mingh sienx Tin-Hungh liuz, maa nyei maa nyorx naaic ninh dorh mbuo bieqc jiu-baang naaic, ninh mv zeiz dorh mbuo bieqc mienh hnangv, dorh mbuo bieqc Janx wuov liuz bun Janx njaaux. Liuz nor nqa'haav yiem naaic yie buangh nyei lingh wuonh maa benx Janx oc, benx naaiv Janx Yangh Yinh oc. Liuz nor ninh, yie faix nyei hnangv, ninh dorh yie, ninh hnamv yie, ninh lengc jeiv nyei. Mv dauh lingh wuonh maa naaic ninh mv maaih fu'jueiv, ninh oix maaih fu'jueiv gorngv naaic ninh siangx benx wuov nqorngv-famv nyei baengc aqv. Liuz nor yie mv hiuv, nqa'haav yie hlo daaih hiuv liuz ninh hnamv yie, haaix zanc mingh naaic ninh nqaapv fangx, nqaapv ninh fangx naaic ninh dorh fangx daaih bun yie mangc nyei. Liuz yie naaic daaih jiez gorn weic zuqc mbuo taux nyei guoqv naaic mbuo mv haih hiuv nyungc nyei. Ninh o, naaiv yie nqaapv ninh fangx, mba'hnoi meih yie naaiv, naaiv meih mingh zoux leiz-baaix naaiv, meih baaux nzung naaiv, yie nqaapv fangx liuz nzunc yie daaih bun meih liuz naaiv, meih yie fangx naaiv. Ninh yiem jiez gorn naaic ninh dorh deix fangx daaih caux yie gorngv waac liuz daaih, mv zeiz gorngv baac baac nduov mv baac dorh daaih benx yietc nyungc za'eix dongh wuov bun mbuo hiuv taux ninh nyei, ninh bun mbuo caux ninh maaih jiu tong nyei jauv liuz, ninh zanc-zanc daux gaux hlo daaih yie doqc sou yiem horqc dorngh maaih nyungc la'haaix naaic, heuc mingh caux ninh gorngv waac maaih deix naaic ziangh muonz gorngv waac la'haaix mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc nor ninh gorngv, Cing aac, meih gunv call daaih, meih gunv heuc daaih caux yie gorngv waac, yie oix caux meih gorngv waac, yie oix hiuv gorngv meih se longx nyei, meih mv buangh, meih mv maaih haaix nyungc la'haaix zuqc bun meih dangh hnangv haaix nor, hnangv naaiv hnangv wuov nyei. Ninh nor ninh naaic ninh zanc-zanc oix yie wuov daaih tengx mbuo liuz ninh gorngv, Yie tengx meih daux gaux oc nor. Ninh mv dauh janx-maa naaiv za'gengh, mv dauh lingh wuonh maa daaih za'gengh dorh duqv yie longx nyei orqc. Liuz nor, nqa'haav yie hlo daaih, yie za'gengh benx wuov hnangv jangx gorngv mingh doqc Ging-Sou aqv, bieqc Ging-Sou horqc liuz ninh caux nyei lingh wuonh die naaic corc aengx wuov fungx yie mingh liuz, yaac aengx tengx zinh nyaanh yie orqc hnangv naaic. Liuz maaih haaix nyungc naaic ninh za'gengh yiem hlen tengx liuz, yietc diuc naaiv yie buatc naaiv yie gorngv yie laengz zingh nyei janx-maa naaic, lingh wuonh maa naaic ninh hnyouv longx hnyouv suonc. Mbuo zoux hnyouv naaic ninh mv hemx, mv baac ninh tengx mbuo daux gaux aqv. Ninh nor ninh maaih wuov daux gaux nyei maengc. Haaix zanc tengx daux gaux liuz hnangv naaic, yie se gorngv mbuox ninh, yie gorngv mbuox lingh wuonh maa, ih zanc mbuo yaac gox aqv, 60. Lingh wuonh die duqv 75 aqv, lingh wuonh maa lamh duqv 60 aqv. Liuz nor, ninh gorngv duqv 60 aqv lorqc, 65 aqv lorqc, gorngv dorngc mingh, aengx gauh lunx 10 hnyangx hnangv orqc, maa gauh lunx die 10 hnyangx. Liuz nor ninh mbuo naaic ih zanc gox daaih naaic, yie heuc ninh caux yie yiem, ninh jiez gorn hnangv haaix ninh gorngv, Hitv deix za'gengh wuov mv haih zoux haaix nyungc nor, yie zuqc yiem, mingh zuqc yiem fatv, caux meih yiem naaic fatv nyei. Ninh maaih haaix nyungc tengx naaic, orn hnoi jiex daaih mv gaengh lauh yaac hlaax nyieqc hnangv. Lingh wuonh maa ndorpc la'haaix orqc, ninh maaih haaix nyungc zuqc heuc daaih liuz, yie zuqc heuc mingh wuov ndie-biauv caux janx jiu tong la'haaix. Weic zuqc nor mv baac funx nyei benx yietc dauh ninh nyei sieqv. Liuz yie gorngv zeiz nyei, meih daaih maiv fu'jueiv, yie ganh nyei maa nyorx yaac mingh caux ziouv nyei aqv. Ninh nor gorngv mbui hmuangv daaih gox mv maaih haaix nyungc, yaac mv maaih dauh haih tengx mbuo la'haaix nor, mbuo zuqc caux yiem fatv nor jangx taux wuov nyei lingh wuonh nyei domh mienh orqc. Caux yie hiuv yie duqv mangc gaax yiem nyeic guoqv duqv 30 lengh aqv, yie yiem nyeic guoqv duqv 30 lengh hnyangx nor daaih yiem naaic daaih hiuv taux yie, hiuv yie taux ih zanc orqc, taux norm hnoi se laengz zingh mbuo orqc. Nor mienh muoz-doic maaih deix naaic mbuo mv duqv hnamv aqv, mbuo nyei maengc mbuo corc maaih jienv ih hnoi naaiv weic haaix dauh dengv jienv mbuo nor orqc. Naaiv naaic bun mbuo jangx deix gorngv, haaix dauh tengx mbuo naaiv cing gorngv nor gengh nyei laengz zingh Ziouv. Ninh dengv jienv cing, ninh zanc ninh gox faaux orqc, gox jienv mingh aqv nor, mbuo zuqc lomh nzoih daaih aengx wuih nzuonx mingh tengx ninh mbuo. Hnangv naaic naaiv orqc gengh nyei benx nzueic haic nyei jauv. Naaiv yie ganh nyei jangx zuqc nyei maa mbuo yaac gengh nyei jomc haic. Naaiv da'hnangv Mose nyei maa mbuo jomc nyei nor, mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei maa fungx yie mbuo mingh doqc sou naaic maaih wuov tun, tun maaih janx bun nyaanh. Naaiv dauh yiem wuov Compassion ninh mbuo wuov maaih norm gorn aqv, tengx bun nyaanh fu'jueiv doqc sou. Naaiv yie maaih dauh oix ninh fungx nyaanh bun yie doqc sou, yie cingx daaih haih maaih ih hnoi duqv. Naaiv yie gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie zungv mv hiuv duqv ninh benx haaix dauh. Hnangv naaic orqc, yaac mbuo benx fu'jueiv faix nyei naaic, ninh mbuo daaih bun nyaanh mbuo, mbuo maaiz lui-houx liuz nqaapv fangx liuz fungx bun mbuo buatc gorngv mbuo duqv nyaanh naaic, maaih hietc hlaax nyieqc nor duqv biaa norm mbaatv, duqv maaih njuov nyanc. Naaiv gorx yaac fiev fienx nor, mbuo yaac mv, mbuo heuc mbuo fiev, mbuo fiev liuz ninh mbuo faan benx Janx-Yinh nyei waac fai English nyei waac. Liuz nqa'haav yie hiuv duqv gorngv dongh tengx yie wuov dauh maa naaic ninh zungv yiem naaiv norm guoqv, mv baac yie taux taux naaic zungv mv haih lorz ninh, ninh daic mi'aqv. Liuz mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, aengx Ziouv Tin-Hungh bun yie ziex dauh maa orqc, lingh wuonh nyei maa daux gaux weic yie hnangv cing gorngv yie maaih dauh naaiv, daaih yietv ziangx nor yie zuqc tiux mingh mangc ninh. Mv deix caamx ninh lomh miuh daic nor ninh nzauh haic hnangv naaic, ninh oix bun yie, oix buatc yie caux ninh gorngv waac hnangv nor. Naaiv mbuo gengh buatc longx haic. Liuz mbuo buatc naaiv oc, Mose nyei maengc ninh haih hlo daaih haih zoux gong, ninh benx dauh nernh nyei bieiv naaic, ninh maaih ziex dauh yaac dengv jienv ninh. Hnangv naaic liuz dongh wuov dengv jienv ninh naaic duqv oix zuqc siev ninh nyei maengc aqv, mv zeiz njien-youh nyei. Ninh maa naaic, dongh ninh bingx jienv naaic gorngv ninh mbuo zorqv duqv nor liemh ninh maa daix, liemh ninh daix. Liuz naaiv dauh hungh maac yaac fih hnangv nyei oix zuqc wuov, mv ei ninh die nyei waac, ninh yaac baav haic, ninh zungv zuqc caux ninh die nzaeng nyei. Hnangv naaic nyei. Liuz fai zungv hungh wuov, I^yipv hungh nyei hungh jaa mv a'hneiv nor, haih daaih zoux hoic ninh hungh maac, mv dauh hungh sieqv duqv nyei. Nor mbuo buatc ziex ziex dauh naaic ninh mbuo dengv mbuo naaic ninh mbuo gengh nyei, mv zeiz gorngv hungh hec hungh hec nyei hnangv nor bun mbuo jangx taux dongh wuov haaix dauh tengx mbuo wuov orqc, ninh mbuo daux gaux weic mbuo, gengh nyei longc jienv haic mv deix, mv baac gengh nyei longc jienv mbuo zuqc jangx taux weic en-zingh yaac weic ninh mbuo nyei en-zingh orqc. Naaiv dauh hungh sieqv naaiv nqa'haav laai naaiv mbuo buatc nor, ninh gorngv se ninh cuotv mbuox, ninh cuotv mbuox heuc Mose, ninh gorngv ninh yiem wuov wuom zorqv cuotv daaih. Naaiv orqc, njoux naaiv Mose nyei maengc. Naaiv wuov, naaiv nyei ndaaih naaiv norm naaiv I^yipv Dorn aqv, fu'jueiv daic camv gorn nor zoi guangc zoi guangc naaic, mv baac Mose, Ziouv Tin-Hungh orqc, njoux naaiv Mose nyei maengc, longc naaiv dauh hungh sieqv nyei maengc. Nor bun yie hnamv taux gorngv se, Mose naaiv orqc, mbuo gorngv buatc cuotv I^yipv, se gorngv cuotv naaiv daaih zuqc maaih bieqc, se fai ninh orqc, zoux nyei yietc nyungc hnangv Ziouv Yesu liuz ih hnoi mbuo dorh daaih hnamv mangc gaax daaih naaic orqc, naaic cing caux muangx gorngv mbuo buatc gorngv wuov Mose caux Ziouv Yesu mbuo zoux nyei jauv naaic, maaih dongh wuov fih hnangv nyei jauv naaic maaih haaix nyungc. Hnangv naaic orqc, se gorngv mienh muoz-doic mbuo haaix dauh hnamv duqv cuotv mbuo fiev jienv orqc, fiev mbuox yie mbuo gorngv, uv, zeiz yie jangx zuqc Mose, jangx zuqc Ziouv Yesu zoux nyei jauv hnangv naaic. Da'yietv yie buatc gorngv se orqc, ninh dorh naaiv deix I^saa^laa^en Mienh cuotv mv benx nouh aqv. Liuz Ziouv Yesu yaac dorh mbuo cuotv maiv benx wuov daic nyei nouh, dongh mbuo duqv bungx nqoi daaih naaiv yietc nyungc naaiv buatc fih hnangv nyei orqc. Aengx maaih camv nyei naaiv, muangx meih buatc haaix nyungc dongh wuov Mose zoux nyei jauv, taux wuov caux Ziouv Yesu zoux nyei jauv, aav lamh fih hnangv nyei jauv maaih. Gorngv ninh zoux bun ninh buangh nyei jauv yaac duqv nyei oc. Mv baac yie buatc gorngv hnoi wuov cing naaic gaax mbuo buatc ndaan, mbuo buatc haaix nyungc, mbuo jangx taux haaix nyungc nor, yie gorngv buatc Mose bueix jienv ninh maa sieqv daaih norm ndaan, yaac buatc Noyaa yiem wuov nzangv, dongh wuov Tin-Hungh ninh gapv nzangv oc, liuz njoux cuotv ninh nyei maengc. Liuz mbuo aengx buatc wuov Yonaa yaac yiem mbiauz nyei ga'sie, liuz nqa'haav ninh yaac duqv maengc cuotv daaih. Liuz buatc Yesu ninh se bueix maaz-zoh, bueix liuz maaz-zoh nqa'haav ninh aengx bueix wuov zoh kuotv gu'nyuoz. Liuz mv baac buatc yietc nyungc se Mose cuotv seix ziangh hoc se doix jienv hungh diex oix zorqv m'jangc dorn, gu'nguaaz-dorn nyei maengc duqv yiem i hnyangx nyei fu'jueiv. Liuz Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Helotv noic mv duqv ninh haiz mienh gorngv, O, maaih dauh hungh oix cuotv seix nor, ninh haeqv gorx ninh oc. Liuz ninh ziouc mbuox ninh nyei baeng gorngv oix zuqc lorz i hnyangx njiec ga'ndiev maengx fu'jueiv daix guangc nzengc, mv dungx liouh maengc aqv. Naaiv se ninh gamh nziex nza'heix aav dangh mienh daaih caangv ninh nyei weic fai maaih haaix dauh zoux hnyouv aengx gauh haih ninh fai mienh gauh a'hneiv wuov dauh. Naaiv nor zoux bun ninh yaac mv maaih hnyouv oix liouh taux ndau wuov Mose nyei maengc. Weic naaiv nor mbuo buatc gorngv camv nyungc fangx dongh mbuo yietv mangc liuz nor mbuo ziouc buatc aqv. Liuz nor naaiv za'gengh feix fuqv haic nyei oc. Hnyangx ndau wuov fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv ninh mbuo gorngv daaih fih mbuoqc nyei, fih ndongc i hnyangx, i hnyangx nyei fu'jueiv oc. Se mv zeiz gorngv diqv dien fai buo hnyangx fai biei hnyangx, naaiv se buatc norm dorngx fih hnangv nyei. Hnangv nor oc, wuov fu'jueiv nyei maengc se zuqc ndau wuov zoux hlo jiex, yiem mbuo nyei guoqv hlo jiex wuov dauh, maaih hatc maaz maaih lingc wuov dauh, oix zorqv ninh nyei maengc oc. Mose yaac hnangv nor buangh, Yesu yaac hnangv nor buangh. Mbuo buatc gorngv i dauh zungv Ziouv maaih ninh za'eix njoux cuotv mi'aqv, weic zuqc Ziouv oix bun ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, se mv zeiz zoux faix-fiuv nyei gong, se benx domh gong ga'waav waac, haih tengx duqv yietc zungv baeqc fingx camv haic nyei gong. Laengz zingh muangx lorqc. Nor mbuo jangx taux mbuo ganh orqc, Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv, mv zuqc benx zuqc nyei nouh, mv zuqc benx daic nyei nouh aqv. Nor njoux mbuo cuotv bun mbuo maaih maengc daaih weic fu-sux Ziouv naaiv gengh nyei. Laengz zingh Ziouv haic. Cing naaiv cing buatc haaix nyungc dongh Mose caux Ziouv Yesu zoux nyei jauv fai mbuo maengc aav lamh deix fih hnangv. Maaih yietc diuc se mbuo mangc naaiv Mose nyei maengc naaic, ninh nyei maa, ninh maa nyorx yungz ninh daaih liuz mv baac mv duqv dorh ninh, mv duqv maaih, mv duqv dorh ninh yaac mv duqv maaih buonc dongh wuov njaaux nyei jauv oc. Weic zuqc hnamv taux gorngv ninh guangc nyorx nor, mbuo nzengc guangc nyorx naaic i hnyangx, fai gorngv buo hnyangx naaic gorngv dueiv ndaauv haic aqv oc. Ninh nzengc nor, dorn fai mbuo nyei gu'nguaaz naaic guangc nyorx nor i hnyangx i hnyangx lengh deix nor, yie buatc naaiv mv dauh wuov Faalo Hungh nyei sieqv nor za'gengh maaih buonc dorh ninh, njaaux ninh, bun ninh maaih cong-mengh camv jiex yiem naaiv lungh ndiev maaih haaix nyungc horqc dorngh, ninh mbuo duqv longc horqc, ninh mbuo nyei horqc dorngh naaic dongh wuov longx jiex wuov nzangh ninh yaac duqv hoqc yiem naaic cuotv 40 hnyangx, ndaangc deix 40 hnyangx oc. Ninh yie mangc naaic doix-dangc dongh wuov Yesu nyei maengc naaic, dongh wuov Tin-Hungh ginv Maa^li^yaa daaih longc Maa^li^yaa zoux hnangv ninh maa-hlorpv nor, zien-zien naaic ninh dungx mv zeiz baamh mienh nyei gu'nguaaz, ninh wuov Singx Lingh benx daaih. Liuz mv gunv Maa^li^yaa naaic duqv yungz ninh cuotv ninh nyei sin mv baac eix leiz naaic tengx, hnangv jangx gorngv tengx Tin-Hungh die wuov dauh naaic dorh naaiv Yesu duqv wuov tengx kuangv ninh hlo daaih liuz, dorh ninh njaaux ninh liuz bun ninh hnamv hnangv nor nyungc-nyungc naaic yiem naaiv Maa^li^yaa dorh ninh caux jienv nyei. Ninh mbuo nyei maengc naaic mv baac hnangv Hipv^lu dorn naaic, yiem naaiv I^saa^laa^en Deic-Bung naaic ninh mbuo duqv 500 hnyangx naaic dorh mingh bieqc ninh mbuo nyei wuov synagogue fai ninh mbuo nyei wuov njaaux leiz nyei dinc fai njaaux hnangv ninh mbuo nyei wuov, ninh mbuo buoqc zaangc nyei dinc naaic, ninh mbuo naaic njaaux ninh fu'jueiv hiuv taux Ziouv nyei leiz nyei aqv. Ninh nyei mangc naaic ninh doix dangc nyei orqc. Hnangv naaic Maa^li^yaa yaac fih hnangv nyei, maaih buonc tengx kuangv, tengx hlorpv, tengx njaaux. Liuz mv baac zien-zien nor zeiz nyei yungz, mv baac mv zien benx hnangv jangx gorngv naaic ninh nyei orv, ninh nyei nziaamv, ninh nyei nyungc-nyungc nzengc orqc. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv naaiv daaih Tin-Hungh nyei Dorn ninh tov wuov Maa^li^yaa nyei sin longc dangh hnangv nyei. Ninh hnangv naaic liuz, mv nzunc mbuo mangc mv dauh naaiv yaac Faalo Hungh nyei sieqv yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo hnangv jangx gorngv ninh benx dauh maaih hlorpv daaih tengx njaaux, tengx wuov ninh corng ninh cong-mengh liuz bun ninh hoqc hingv haih zoux kuv bieiv. Liuz maaih yietc diuc nyeic daaih ninh hnangv gorngv Yesu jiex leiz, jiex wuom nyei leiz lorh haaix naaic, mbuo buatc ninh gorngv ninh jiex wuom nyei leiz. Mbuo mangc Mose ninh aengx dorh naaiv deix baeqc fingx njiec wuov koiv-siqv naaic daaih hnangv jiex wuom nyei leiz nor, njiec ga'ndiev ndoqv orqc. Ninh wuom naaic i bung yiem zaqc maengx mbiaauc maengx liuz nor daaih yiem ga'ndiev ndoqv naaic beiv jiex wuom nyei leiz hnangv naaic orqc. Hnangv Yesu ganh yaac fih hnangv nyei duqv jiex wuom nyei leiz hnangv naaic orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Maaih camv haic mbuo buatc nor, mbuo hnamv nor orqc, mbuo buatc, yie buatc Mose ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv Yesu yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Mose ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic se ninh bangc wuov orqc, bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Mv baac Ziouv Yesu naaic ninh zoux nyei se ninh ganh nyei qaqv, ninh yaac bangc wuov Singx Lingh nyei qaqv. Naaiv yietc nyungc aengx buatc gorngv se wuov orqc, wuov ninh guangc jienv hungh dinc, ninh ginv benx hungh dorn aqv. Ninh ginv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh mingh yiem ga'naanh nyei dorngx. Fih hnangv hnangv Ziouv Yesu orqc, Ziouv Yesu yaac ginv njiec daaih naaiv baamh gen, guangc ninh nyei wuov tin-dorngh wuov. Maaih diuh nzung nyei haaix zanc baaux ninh yaac haiz nyiemv haic, ninh gorngv Ziouv Yesu haih dienv duqv ninh ganh yiem wuov tin-dorngh, ninh zuqc njiec daaih naaiv baamh gen aqv. Mbuox mbuo daaih dorh mbuo faaux mingh caux ninh yiem, weic zuqc wuov orqc tin-dorngh naaic gengh nyei njien-youh nyei dorngx hnangv naaic. Liuz gorngv naaiv aengx nyiemv naaiv gorngv aengx gorngv deix dien gorngv se, Mose aengx maaih yietc nyungc naaic yie oix haic ninh yiem wuov Saauv Mienh Sou oix gorngv taux ninh zatv hnyouv njiec. Saauv Mienh Sou yiem 12 zaang da'3 gorngv se, Mose nyiemc ganh zoux faix, beiv lungh ndiev zuangx mienh, maiv maaih haaix dauh ndongc ninh nyiemc ganh zoux faix. Naaiv liuz aengx jangx taux wuov Fi^lipv^pi orqc, Fi^lipv^poi da'2 zaang gorngv taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang naaiv da'6 gorngv se, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fiem-fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Ziouv Yesu zatv ganh njiec. Ninh njiec daaih yiem naaiv baamh gen ninh zungv zatv, ninh maiv maaih haaix nyungc aqv. Hnangv naaic ninh weic mbuo, Mose yaac siev nyungc-nyungc nyei weic wuov Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Naaiv janx taux naaiv nor, lengc jeiv oc, dongh zatv ganh njiec nyei jauv naaiv, weic haaix diuc Tin-Hungh longc naaiv Mose duqv Ging-Sou mbuox oc, gorngv norm lungh ndiev naaic ninh zungv maiv maaih dauh haih beiv ninh duqv cuotv liuz Ziouv Yesu lorqc. Ninh gengh nyei zatv ganh njiec. Se gorngv mbuo oc bun Ziouv Tin-Hungh longc mbuo duqv naaiv zatv ganh njiec naaiv gengh nyei longc jienv haic. Maiv zeiz nor mbuo doqc sou ndongc haaix, mbuo doqc haaix ndongc haaix, longc ndongc haaix hlang, mv baac Ziouv longc mbuo mv duqv aqv. Naaiv oc, Mose ninh gengh nyei ziex nyungc nyei oc, ninh zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Maaih deix mbuo hnamv daaih Ziouv Yesu zungv gaengh cuotv seix nyei hnangv nor zuotc. Ninh se muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv njaaux ninh, ninh hnangv wuov muangx gorngv oc, ninh maa njaaux ninh Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hnangv naaic, ninh ei jienv wuov ninh maa zoux nyei jauv, ninh ziouc benx dauh dongh wuov kuv gong-mienh hnangv naaic oc. Zeiz nyei oc. Liuz mbuo ganh yaac se gorngv mbuo mv dungx zoux maux fai mv dungx ceng ganh nor, hnangv jiex daaih mba'hnoi mbuo hoqc taux Ko^lin^to Sou oc, Baulo zunv zunv nyei waac ninh gorngv taux m'sieqv dorn se yiem m'jangc dorn cuotv daaih, mv baac m'jangc dorn yaac zuqc bangc m'sieqv dorn yungz ninh mbuo. Eix leiz se mbuo mv maaih haaix dauh gauh longc jienv fai gauh hlo haaix dauh. weic zuqc Ziouv mangc mbuo naaic fih mbaengc nyei, yuonh nyei, fih hnangv nyei. Weic naaiv Ziouv nyungc-nyungc fai dauh dauh gong-mienh dongh ninh oix longc zoux ninh nyei gong naaic, tianv ndutv, zuqc maaih m'sieqv dorn yiem jienv naaic. Mose maaih ninh nyei maa nyorx, maaih ninh nyei dorc, aengx maaih hlorpv ninh wuov dauh maa. Maaih buo dauh m'sieqv dorn naaiv dongh mbuo buatc za'gengh nqaengc nyei, gorngv duqv mengh nyei. Liuz yie hnamv daaih aengx maaih ganh dauh m'sieqv dorn nyei, mv baac se Ging-Sou mv duqv fiev njiec naaic mbuo mv hiuv duqv. Mv baac aengx mingh jangx taux dongh wuov mingh mv jienv cuotv seix ziouc aengx maaih wuov deix i dauh m'sieqv dorn tengx wuov Yiutai Mienh m'sieqv dorn yungz guaax ni, ndau wuov Pu^aa mbuo deix i dauh m'sieqv dorn wuov. Naaiv deix i dauh m'sieqv dorn maaih buonc yiem Mose nyei maengc. Se gorngv gu'nguaaz yietv ndortv ndau ninh mbuo bangc naaic nanv jaang mi'aqv nor, Mose yaac mv maaih maengc cuotv daaih aqv. Weic naaiv ninh mbuo liouh jienv liuz yaac, ninh mbuo yaac mv mingh nyauv taux naaiv Mose nyei maa, Mose nyei maengc daaih duqv cuotv daaih. Liuz yietc kang yietc kang Tin-Hungh ganh dorh jienv m'sieqv dorn maaih buonc yiem Mose nyei maengc. Liuz buatc gorngv Ziouv yaac za'gengh longc ninh benx yietc dauh domh bieiv zeiv, dongh wuov haaix dauh yaac hiuv duqv ninh. Mv sienx Ziouv nyei mienh haaix dauh yaac hiuv duqv ninh oc. Mv baac ninh za'gengh zatv ganh hnangv da'liuz gorngv nor, Tin-Hungh za'gengh gorngv, yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih mv maaih haaix dauh hnangv dauh mienh. Zuqc mv baac mienh nyei hnyouv naaic ninh za'gengh mv maaih wuov ceng ganh nyei wuov nyungc hnyouv oc. Zoux bun Tin-Hungh za'gengh a'hneiv haic ninh oc, yaac za'gengh bun ninh zoux domh gong. Dongh wuov cuotv liuz ninh mbuo buatc gorngv yietc dauh maaih dauh gong, mv maaih haaix dauh hnangv Mose nor. Mv baac mbuo jangx jienv Mose ninh hnangv nor, mv baac maaih mienh tengx ninh dengv jienv ninh oc, za'gengh camv haic nyei. Cingx zunh ih hnoi fai jiex daaih mbuo gorngv oc, yiem wuov, yiem gorngv daaih caux ih hnoi naaiv, zunh wuov cingx buatc haaix nyungc dongh wuov, oix gorngv wuov orn mienh muoz-doic hnyouv buatc gorngv haaix nyungc fai? Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Mose se benx yietc dauh dongh wuov nernh nyei mienh zoux bieiv oc. Mbuo buatc ninh nyei maengc naaic faix nyei, benx gu'nguaaz nyei ziangh hoc hnangv Tin-Hungh ganh koi ziangx jauv oc. Liuz ninh nyei maa, ninh domh mienh, ninh nyei dorc ziex dauh naaic maaih buonc tengx dengv hnangv oc. Hnangv naaic maaih deix mbuo Iu-Mienh naaiv, yie buatc mbuo zoux maa nyei mienh naaic, zoux hnyungv naaic ninh mbuo oix ninh mbuo fu'jueiv naaic muangx ninh mbuo nyei waac. Aapv muangx, aapv muangx, yie mv gorngv liuz meih mv dungx zoux, yie gorngv liuz meih zoux nor oc. Yie gengh buatc naaiv mv zeiz kungx mbuo Iu-Mienh hnangv, buatc mbuo Esie naaiv, lengc jeiv nyei Esie. Yie buatc naaiv za'gengh maaih mv nyungc dongh wuov oix gunv mienh, oix bun lingc weic zuqc mbuo zoux maa, weic zuqc mbuo zoux die, weic zuqc mbuo zoux gux. Mv baac mbuo mangc ninh nyei maengc naaiv, mv maaih dauh gunv Mose, mv maaih dauh gorngv yie oix meih muangx yie, yie oix zoux hnyungv naaic ninh kungx tengx kuangv, tengx dengv, kuangv hlo tengx dengv, ninh tengx njaaux hnangv, tengx bun mv dauh gu'nguaaz maaih wuov, maaih lungh ndiev nyei cong-mengh wuonh zaang. Liuz nqa'haav ninh hlo daaih, Tin-Hungh haih longc ninh daaih aengx tengx ninh nyei baeqc fingx oc. Hnangv naaic yie orn hnyouv meih mbuo zoux mienh nyei, zoux maa nyei mienh. Yie buatc naaiv camv nyei oc. Yie mv oix gorngv, mv baac yie zuqc gorngv weic zuqc yie buatc mbuo zoux maa nyei mienh naaic, maaih deix naaic mbuo kungx oix fu'jueiv ei mbuo. Maa mv gorngv liuz, maa mbuox meih mv dungx zoux liuz, meih mv dungx zoux nor. Zien-zien naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, lengc jeiv nyei mbuo sienx Yesu mienh, hnamv daaih muangx nyei mienh naaic daaih benx sienx Yesu nyei mienh. Jangx jienv meih mbuo fu'jueiv naaic mv zuqc muangx meih mbuo nyei waac. Yie gorngv naaiv mbuo haih dorngc nyei, mv baac mv dorngc oc, deix porv mengh. Mbuo fu'jueiv naaic Tin-Hungh heuc tongx ninh domh mienh, tongx ninh caux oix zuqc muangx, oix zuqc sienx kaux, oix zuqc ei naaic ninh mv fih hnangv. Tongx ninh naaic yie hnamv meih, yie hnamv maa, yie fu-sux maa, maa kouv, maa kouv naanc, maa mv maaih zinh nyaanh, yie fungx zinh nyaanh bun maa. Yie mv zuqc, yie mv haih yiem fatv nitv maa, yie cuotv gaengh, mv baac yie maaih hnyouv naaic yie fungx mingh tengx maa, maa mv longx yie, yie fungx ndie bun maa, maa mv maaih zinh nyaanh, yie fungx zinh nyaanh bun maa, maa mv maaih biauv yiem, yie mingh lorz biauv daaih bun maa yiem. Maa mv oix ceix yie mv benx hnyouv, mv baac yie tengx maa, yie tongx ninh maa. Maa gorngv nyei waac naaic zeiz nyei, mv baac se gorngv maaih deix naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic, maaih deix mbuo domh mienh nyei waac naaic, mbuo dungx doqc Ging-Sou oc. Zoux maa mienh maaih deix naaic mbuo dungx doqc Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou gorngv hnyouv. Maaih deix mbuo nyei waac naaic doix-dekc zuqc Tin-Hungh nyei waac nor, fu'jueiv gorngv maa, mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv nor, mbuo yaac zuqc muangx oc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo zoux maa liuz duqv hatc maaz nzengc nyei nor, lungh ndiev mv zeiz oc, mienh muoz-doic aac. Tongx ninh domh mienh aengx caux dongh wuov muangx, sienx kaux muangx waac naaic nor, ninh mv fih hnangv. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, zuqc muangx Ging-Sou njaaux nyei waac. Mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oix zuqc muangx Ging-Sou njaaux nyei waac. Meih mbuo muangx Ging-Sou njaaux nyei waac liuz nor, meih mbuo yaac haih tongx ninh domh mienh. Se gorngv meih mbuo zorqv domh mienh daaih ndaangc, daaih kungx tongx ninh domh mienh hnangv nor, mv jangx mangc Ging-Sou nyei waac nor, mbuo haih zoux ziqc zuiz Tin-Hungh. Yietv daaih mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maa yaac benx Tin-Hungh nyei sieqv, die yaac benx Tin-Hungh nyei dorn, yie yaac benx Tin-Hungh nyei sieqv. nyei fu'jueiv yaac benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei sieqv. Hnangv naaic mbuo dauh dauh taux setv mueiz hnoi naaic, mbuo mv zeiz buangh mbuo nyei maa, maa mv zeiz mbuo nyei maa daaih siemv mbuo nyei zuiz, mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv nor nor, maa caux fu'jueiv caux haaix dauh yaac baac mbuo hmuangv doic naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nzengc aqv. Benx nyei dorc, nyei nziez, nyei gorx, nyei nauz. Hnangv naaic oc, daaih benx nyei muoz-doic nzengc. Liuz nor mienh muoz-doic aac, mangc jienv nor Mose nyei maengc, ninh naaic benx yietc dauh naaic duqv ziex dauh m'sieqv dorn, ziex dauh liemh jienv m'jangc lorz mv baac mv gorngv m'jangc, mv baac naaiv lengc jeiv nyei gorngv m'sieqv. M'jangc naaiv se duqv tengx yiem njaaux Mose mingh horqc dorngh wuov oc. Mv baac naaiv yietc zungv naaiv ninh liepc Mose benx dauh kuv m'jangc dorn hnangv nyei aqv. Ninh mv aapv Mose zoux haaix nyungc nyei aqv, mv deix zungv mienh aqv. Mv gunv Hipv^lu Mienh fai I^yipv Mienh, mv maaih dauh aapv. Hnangv naaic mienh muoz-doic tov dongh aapv mbuo nyei fu'jueiv weic zuqc mbuo benx maa fai benx die, aapv ninh mbuo oix zuqc ei meih mbuo nyei eix zoux. Mv ei nor mbuo hemx, mbuo zioux. Maaih deix nor mbuo zioux mienh caux bouc zioux, mv baac mbuo dungv jangx zuqc gorngv mbuo zioux nyei. Meih mv muangx nyei waac, deix hnoi duqv fu'jueiv daaih fu'jueiv mv muangx mbuo nyei waac. Aa, naaic zioux fu'jueiv mv benx. Meih zioux zuqc haaix dauh naaic mbuo nyei fun-faqv hnangv. Mbuo zuqc gorngv meih mv muangx nyei waac, ok, maa zuqc mingh daux gaux, die zuqc mingh daux gaux, meih yaac zuqc mingh daux gaux, ninh mangc gaax Tin-Hungh nor mbuox mbuo hnangv naaic oc. Laengz zingh Ziouv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, lengc jeiv zoux maa nyei mienh, mv gunv meih duqv fu'jueiv ziangh hoc meih ndongc haaix kouv, dorh ninh mbuo ndongc haaix nyei ga'naanh, mv baac meih gunv longc hnyouv nyei ei Ziouv nyei za'eix dorh. Liuz nor mbuo mv hiuv gorngv nqa'haav hingv mbuo fu'jueiv hlo daaih haih zoux cuotv hnyouv banh zeic. Weic zuqc maaih ziex nyungc dongh waac ziex dauh fu'jueiv mbuo buatc faix ziangh hoc haaix jangx ninh mv gaengh maaih haaix nyungc, haaix jangx haih zoux cuotv haaix nyungc nor, mv baac buatc hlo daaih buatc ninh ganh maaih ninh nyei zingh nyeic, maaih ninh ganh banh zeic nyei hnangv naaic nor. Mbuo longc hnyouv longc Ziouv nyei hnamv caux jangv hnangv cing gorngv nor, dauh dauh mienh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac hnangv nor nor, mbuo longc hnyouv dorh mbuo fu'jueiv. Nqa'haav hingv mbuo fu'jueiv hlo daaih benx jiv sic mienh fai benx bieiv zeiv fai benx dorh jiu-baang dorh laangz nyei mienh fai mienh gox mienh se mbuo mv hiuv, mv baac longc hnyouv dorh weic zuqc Ziouv bun mbuo daaih oc. Naaiv se Ziouv zingh nyeic mbuo longx-longx nyei goux oc. Laengz zingh muangx caux cing camv haic nor. Bun yie jangx taux buatc ziex ziex dauh mv deix sieqv dorn maaih buonc yiem naaiv Mose nyei maengc. Liuz ih hnoi bun mbuo naaic gaax mbuo ganh gorngv, mbuo maaih buonc taux haaix dauh, dengv haaix dauh, bun ninh mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, bun ninh mbuo nyei wuov maengc yaac tengx ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo qiemx zuqc mbuo haih tengx ninh mbuo duqv sin zaangc nyei jauv yaac zeiz. Naaiv se gorngv mbuo haiz aeqv, yie tengx mv dauh mv duqv, bun mbuo jiez gorn oc ginv daux gaux weic dauh, longc nzengc mbuo nyei qaqv daux gaux weic dauh, oix buatc dauh wuov ganh longc Ziouv, oix buatc dauh hlo daaih ninh mbuo maaih sienx fim. Nor naaiv benx norm gong longc jienv haic Ziouv Tin-Hungh oix longc mbuo dauh dauh yiem naaiv oc. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor ih hnoi oc bun mbuo naaic gaax mbuo gorngv mbuo maaih haaix dauh daaih wuov mbuo dengv jienv ninh mbuo nyei maengc nyei fai gorngv mv maaih nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo daaih taux ih hnoi daaih hnangv nor oc. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor laengz zingh ziex ziex dauh mienh muoz-doic meih mbuo oc gorngv waac deix jiu tong nyei, yie mbuo buatc nyei doqc nyei yiem naaiv oc. Naaiv ziex dauh bun mba'ziu ziex nyungc nyei mbuo gengh nyei laengz zingh meih mbuo camv haic nor. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc oix naaic daaih oc, maaih deix yie mbuo gorngv daaih nor mbuo bieqc hnyouv dorngc fai yie mbuo longc waac dorngc nor mbuo gunv naaic daaih mv dungx siou jienv hnyouv oc. Fai mbuo maaih haaix nyungc oix orn hnyouv nyei jauv yaac gunv fiev daaih mbuo gengh nyei laengz zingh camv haic. Naaiv oc nor hnangv nor ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec mba'naaiv aqv. Nor nduoh norm mienh muoz-doic yaac an njormh aqv. Nor mbuo zoux gong nzuonx daaih kouv nyei. Naaiv cing yaac zuqc jiez gorn zoux gong aqv, loz-hnoi aqv, loz-hnoi zanc jiez gorn oc, naaiv nyei njiec aanx aqv. Naaiv, hnangv naaiv oc mbuo ndaangc dongh wuov mbuo bun nzaanx naaiv tov wuov, wuov nzunc wuov muangx daux gaux, naaiv bun cing daux gaux maah oc. Mbuo bun nzaanx doic. Ziouv aac, mbuo laengz zingh mbuo lomh nzoih duqv juangc jienv hoqc meih nyei waac. Tov Ziouv bun meih nyei waac yungz yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo ei meih nyei waac zoux hnangv, bun mbuo sienx kaux muangx waac, zuqc muangx meih nyei waac, muangx meih zien leiz. Hnangv naaiv Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo Mose nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc ziangx, yie mbuo laengz zingh meih, bun yie mbuo dauh dauh haih bieqc hnyouv taux naaiv, yaac bun yie mbuo daaih longc yie mbuo maengc. Yie mbuo zuqc bun yie mbuo maengc naaic siev jienv hnangv Mose nor, bun meih longc meih heuc zoux nyungc zoux nyungc. Ninh lunx nyei ziangh hoc ninh maaih ziex dauh sieqv dorn tengx puangv ninh nyei maengc. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei gorqv-mienh naaiv, yie mbuo faix nyei gu'nguaaz ziangh hoc maaih ziex dauh sieqv dorn puangv yie mbuo nyei maengc. Hnangv naaic yie mbuo hlo daaih bun yie mbuo yaac ei meih nyei eix zoux, dongh meih ginv ziangx daaih yiem yie mbuo maengc wuov. Hnangv naaic bun meih nyei eix zoux duqv mingh yie mbuo dauh dauh nyei maengc oc. Muangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei, meih yaac maaih mouz deic yiem ninh mbuo maengc. Mv zeiz kungx hoqc taux Mose, buatc Mose ganh dauh dauh hnangv. Yie mbuo dauh dauh yaac maaih mouz deic hnangv naaic, meih bun yie mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei ziangh hoc, taux ninh ziangh hoc longc ninh mbuo, zoux ziangx dongh meih mbenc ziangx yiem ninh maengc wuov oc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh daux gaux dengv Yesu maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Naaiv da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Maaih deix gorngv leiz-baaix faam naaiv deix mv doic zuqc wuov bung nyei, heuc ganh nyungc aqv. Hnangv naaic nyei maaih deix heuc leiz-baaix feix aqv. Hnangv nor oc, mbuo aengx daaih buangh doic nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo duqv maaih qangx yiem naaiv nor. Laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu jiu-baang. Youc Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh za'gengh maiv hnyouv hnamv mbuo baamh mienh, weic njoux mbuo zuiz-mienh zuqc dingc yiem Ziouv nzangc jaax. Yie gengh a'hneiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, youc Ziouv Yesu weic mbuo ninh zuqc dingc yiem Ziouv nzangc jaax. Ninh za'gengh zuqc dieh kouv. Ziouv Yesu nyei hnamv, ninh za'gengh hnyouv ndau hnamv mienh. Tin-dorngh nyei guoqv njien-youh baengh orn nyei dorngx. Yesu nyei nziaamv youc cuotv daaih weic nzaaux nzengc zuiz. Weic mbuo zuiz-mienh, Ziouv Yesu cingx zuqc kouv. Yesu njiec daaih tengx zuiz-mienh zorc baengc. Oix zuqc sienx longx Njoux Ziouv caux mbuo dongh yiem. Weic mbuo nyei zuiz ninh cingx zuqc daic weic mbuo. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv gengh ndaangc. Yesu nyei nziaamv weic fih mbuo yietc zungv nyei zuiz. Mienh daaih ndoqc Ziouv zorqv caangh nzormc ninh la'nyauv. Laaic mbuo baamh mienh, Yesu daaih weic nzaaux mbuo zuiz.